Housikli tanda thokliba thodok asiga mari leina kuki amadi naga MLA singi marakta leiriba political maturity asi English aniga kulumdoigi me ahumdagi haurakhiba chahi ahum pharaka dawraba lan asida su utpa mathou tai haina Lok Sabha gi MP Dr.Angomcha Bimol Akoijam na phongdorakli wafam asi ngasi kaisam thongda leiba MP masagi mayumda pangthokiba paugi mifamda phongdokibani MP na makha taraduna hai housikli tanda thokliba laibak thiba thodok asiga kuki amadi naga gi MLA sing unaduna wari sanaduna Sangtainanaba honaba asima gyamna afaba kongthang amani mafam asida utliba political maturity adumak Manipur da me ahumdagi thoklakliba crisis asida su political maturity utpa mathou tai loinana kuki furup ki loop khara suspension of operation da leire hairaga makhuta kulai paisinduna aina yadaba thabak tawba yummai thabana chingba satharakliba singi mathakta logi oiba lokhatpam thokpa thabak lokhatpiyo haina lengakta appeal torakli amadi Manipur Police CRPF Assam Rifles amadi atai leiriba security force singna nongmai paiba natana atai atopa miyoi amana nongmai pairaga koichat chatpada normal ohenba asi tawhanbiganu haina appeal toraduna lengak ama leiragadi lengak ama leibagi chotna pathap chatpiyo haiki mahakna makhata na hai iramdam asida thokliba lan asi hek haurakpadagi hauna India lengakna sanaba lilani haibasi khangnaraba ngaktani law and order asi mapung fana chatna hange India lengak ki makhada state lengak asi lehiloige hairabadi Manipur gi state police mapangan kalhallu haiki amadi India lengak ki lalong asi makha adumak chathaki gani haibagi thazaba lei maram aduna aikhoi khudingmak khu selaga leiba mathou tai mitna singna leiba ama changni haiki pendaba nungaitaba loi leinaba ngaktani aduga madu communal ge lens tawraga all the time tawya madu khoi thingma mathou tai amadi logi chanabi gi matungina sumaina crime to was normalized to the yana rehaga to koyaro masi sarkar matik chaba action lokhat kadabani nungoi paraga police adagi army asigi kamu sin natana topo na nungoi paraga ta koicha chatan to gi chana bi se state no masi to hondana ba honaga dabani haibu work from sai thamjani ga